ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Usamla Tingshine Borlang Kardosau Ubanakashnong Langjadong Southwest Khasi Hills District Ulasha Thok Hado Arlak Tingka Haway Ubreu Yawalatip Kerteng Komunis Kanto Podweng Ubanakashnong Umlatkor West Janja Hills District Uniu Samla Ulasha Penbe Haunis Kanto Dakabakular Baun Penrung Yu Hapo Kakarkhana Ak Plim Jong ke Bollywood Halor kene ke Jingjia Usamla Gabriel T Maulong ubadai uway ni kinong ruai ke Jilla harengkat ke Jingedon lang jong ke All Meghalaya Dancers Association kila penrem jur ya kene ke Jingjia. Kawai ke news bomba syatok pisau ni Usamla tin shan bor kasno mokarwat lang jodong aku la syatok ni ubreu bakerteng nis kando podweng ba penyanyi kene ke show ke bakerteng National People's Superstar abaka prize kalong first prize lailak second prize arlak but third prize shilak but consolation prize makani ka show ke penyanyi dauni urang ba unis kando podweng kadai ka show ke belasdang nado sunyam arja ka kendai but hadu mentaru umpala ban pelong ya kani ka show ya ka final tinakaliang jonga uri don sap kanu ka kata ka mensim ke jonga habang ai ya kani ka khobor ke pemenang ke bau syatok ni Usamla tin chan bor nama ba kini kidai kita gi beriu ki bawan nak longieng ke ba untuk ke bakam kerdo tigi ke kumbagi la percaya mina biki dai tangki no belasmi di ni beriu par kumno ngalango ba ha kan gari kasi jongi kum kini jai beriu ki nam don kan thok pun syukur ye ki beriu ki baloi loi kamtam ye ki beriu ba na no kundong dina kalian ke jonga no pun pa ni ya ka jipun ram ke bejur but kindiat rumah kuah benong bah ngaruh ngadi balali isu mentai kindiat season fight yang kebau ni Usamla tin chan bor ulak leh pada punya kali kindiat season fight season 2 ngali ke season 1 ani tu kindiat hani kalong ba hak tu ke por kali usna marcha kendai bang ali ikon yang kali kindiat season fight season 1 ngawan banyak kendo but ke All Meghalaya Dance Association ak jigalam jong ba kibok ba ke president jong ni association ka All Meghalaya Dance Association kadai syata association ke ba yarak bahai kidu non sab ke kentiu shisha di bak kayara pru ya ki rion sab ki ba yo bandi ya shimenta haki national level kamtam kitu bawani ki longyeng ki badok bak kayara pru ya ka bisa ka let kawan ka ni ka tekat bakila ai naka association di ngapa chu babak ba to por nasio ki sponsorship national state te kumta hin bat ka jiara pru naka association joka All Meghalaya Association di nakalian ka jonga kung rion sab sobat penremjor ya kan ke Jingjia belajar how ni Usamla tin chan bor but ba kerpadu ya police department bahkan buat you ni breu bakateng disandu podweng bala thok la syukur ya Usamla but ba un siu na ro ya kan ka pisa baro ka ba ula shim lagi ti ka jingkar pat ba ka jingkar tu ka jongai ki tu ki association ki association ki ba chuk penlong ki ki state level competition pas ngobha apa pi penlong ya kanu ka competition na kalau ka dancing competition na dia ka sing competition na kinu ni talent show ka pi penlong ngobha apa pi penlong pada pendek pro ya show om ba pinch penlong tang siteng position tang mo long show on nga position ba bari registration kum ni kum te pi penlong tang katu kan ni kira pi sangi ano pi berkut no pin ai na kan ni ka penlong ba ka ni na kan ni ka daw na ka te ka daw pi sangi ano chu ja ka tu tiam na kaliang ka jonga uri lon sap ba kaliang jongka All Meghalaya Dance Association ro ladang itip baladang ipna baki don kun kini association ki balik kum ni kini jakam ki balik ki show ba ki pendak ya kan ni show na kaliang ka jongi ni kloy ban shim ya ka action tina tada nga kerpat ya ka police department bakan le ka berdekam bakan yo ka kem nak employ ni ubri ba bode ro ban si ko bisa do Usamla tin chan bor action mo korwat lang jodo ki samla dan sap do ke jalan Meghalaya borak huai yim dei ban shu men to ho ba tang ba shu I tang ba shu komen ya posta nani hakim ki FB ni ke social media ni ha ban rusia ba nomor la da fibakla kemud kalong ka long kalong kumbalong ini kali Jingjia jong kebara batai po YouTube spang jong tin sain bor mo korwat na po rang jadong ngai deh ki swai kan ru em ngaladapkan lupai kan dia ba ngong ni ya ikpa jong ngong ba kamlong ba pen le klumar pihak ban wat si katan rai ndai ban le klumar wat si katan rai kalong kumno kalong kababiang ne kumbiang ne nari mai ông ba kabiang ba
kabiang haga ni ka show mang yung bang ni raya song kai tu de nakalang juga ngala maham ka no situ te kidan so kiberu ndai tang na po makurwan kidan na po umsning ru na umsning bat na po thain kardem kini ru kila sa thok pisah hi dengan tip kibai bah kibala pentip ki klem pentip yang hadian ba ngalap ba utu ba ulale ya kakam kabam ya hap su kan tu ya pentip yang tengok ong iki kabai ki ba ken IFIR lang andai maki pat kimnut ban IFIR te ngaso komen pat namar ba kini ikpa jong tingsan ikloy ban IFIR khnang ban yo ya gijing sai halor gijing thok gijing syukur te nak le jonga ngala kan tu hi tu samlang anga phi ha ban husian cha ban le ekdoro banta kemud bangi ha ban husian ha namar ba kidon ki bri banta ki syuyus tang ban kemai spa te nak le jongi imaham nakalian all Meghalaya dan South Asian imaham ru na ngilap kum kani ka benta sobha ya kitu kirudan sam kiba kindu gajing subha ban pentip lang sini tengi thu pi ba nakalian all Meghalaya dan South Asian menuju penlong ru ya ka program sepang ka Meghalaya Superstar season 1 season 2 dan season 4 di ngile eri program omdai bangi ngin sim than ka buat siwon ngin le ka buat andai kani ka benta bangi le benta kalong ba siapa ngin le kan wono program ni khot sa ka meeting swa ni kwa ban ni discuss bagi contestant la kalong ha semi final la kalong siapa ban sa final nomor ai bagi contestant kin sutu la kadai ka program ka jungi kadai basisa ani kadai batha ke wat mangaru am ngamla ban ong so handai ngadon kam ban yo ya ka ji ya keren lang baki contestant kenang bagi contestant kan hun kamen siam halo ka program ka bang punya hot marbale ke jing temu jungi kalong bai na ka all Meghalaya dan South Asian ke jing temu jungi kalong ba ibu ya ke kalong ban kentiu ya ke don sap atau ke jalan Meghalaya berkuai don ki kena wasya banang bansa handai kimyo lat ban net sepo jalan Meghalaya handai nakalian kok sen jengi buat nakalian soka bila ya kan kat no sinjo soka nadu usnam ar hajar shipau habang ya kan batu CM batu si embarem jungi mukul sama taka burami ngalaikan beri bangi dan kam mentaya ka financial assistant kenang bagi kena saban sabar dan kam ya ka financial assistant hapok kerja lang bat ka all Meghalaya dan South Asian handai nakalian sarkar kamla ban ai pisa nene ban bu ya taka budget na mentaki rutas riudat sab trong kejelah de dan berkibat ke balong kisem dak begelenti handai kani ko yang ketu yepi kirun nan sam ba pide ban husial pha bat pet pha bat la dan kan ko banta phya ban kali hiru ki ban kontak ke number phya ban recording ru iki nomor kin suthu pihapan kali direct iki recording besi kita ki brief contestant ba phone yang kihapan phone yang ek tu kihapan recording nomor bakin suthu la kadai ke basisa ni la kadai bakon kai kai ke banga ngaden mentai la dia ngaden kesap ke phang lalu bangalai ka dance lalu usnam arjal kra mas ndap amit pol tengai i ba ka kende ka mesim jonga te nang tu nga sami khmat nga ba
ngan mi so mangapat dengan ai khum lei pat nak leng jong ai ngai khum lei ba dailing bau amet pol kadi ko be kelenti bangala ban jalam pat ik samla bo ka jalan kaliya nada ndai amet pol kemut ngatrai nganamla ban mi sport dance nya dance nomor khak pol jung amet pol kadi arhajat nyaw te mariadat arhajat nyaw dengan po TV po ka dance nya dance dengan TV masih nomor masuk tu ba ngadon kam jadi dik samla dusak po ka jalan ba yang genti buat ngam semla poi po ka dance nya dance hadu ka ki level ki bahe ngadang poi tang po ki rau ki ba studio rau video rau andai kalong ka benkong ka bang kwa kalong ba ladang ngamla ban poi sakman andai kadai nak menta ka future nak menta ka lawai tu ki kon samla yung ka jala me ka ya betul non rak burong ya skit me ka ya berwai